Nali bubulendi korwase sub-county ya Kenyanya bwalireira yogochia koira kukura woni bwa murwata njeire na boigenya sore okwana secha visia yo mukonyi bwo county commissioner William Pete otebire buna Kenyanya gwikabuna emikoro ebyo binyali bikwera no nyemeli bokero gwika murwata njeire anyali kagusira sijinseme echo aniga chire magega yo mwenge yo mo ochiete nkuma asensemo ya magena gwesokya Otabuna chinga kihobonya bwa kolekana nigo baitera amaru chiribu hemerongo etano muri kitogiri patikopi oroboti rwa senjira yobwekirano nase ekenyoro kia Riobonyo ime yensemo ya magena ase konyora ase kenyoro kiga kia right Juma sensemo ya Riobonyo nyako gakoni amarwa ase gekegetambe naoni amaru lakini nje nanya kuye kamaru nje no mondo nare kwa nare tamaru chi ta 10 naoni nanya gusukasukiria obogima makabona bono kera bayigetenga kiye mo bakambekera umwaka ori December bakacha bakambera kiye umuntu abantu bakwete bagandebi ninje nabaitete niga gwanjira nangana ko bagakonia maru ase kero getari egeke nanya kanya ko bagakuyatiga ase chiga kenya ko bagakobeyiwa n'abanyanyimbo bakangira ekoti akera nairwe ekoti obusaidi bukabura ngatigo na chitenga teba ngakora ryo lya marwanya gakonye nara guchikonda telebitina buni ebiga tiganyatige ngatiga tali marwande ngareko nare koni natebe lakini nje na igetenga tigekera bambekire kenanya tabaja kumbekera abantu bakwete urende gekoruki abwango yiga ngeria nga provincial administration kurwa sensemo ya Kenyanya imanya tiko bagochoro litukoria Jumamosi na bagakorwa obonyabi bwa marwa ayagotebekana atare ngororo ngeria Jumamosi kingi mogete kwenda eskuru gochikororo umwana kisi skuru na iguna na twatete kubasambire skuru ngaminyo kalinde ngoteba tigangenda nchikororo umwana mororo umwana tanga igetaoni kindenjera kwenda gwakirwe siminga mu DCC oretire abantu bugone basoira umuchiona na bayimugete bagasalie bintu umuchiona bagakenyi ibuyu byabana ibuyu ngobekera abana amache bagotumika bakayimuka bakabutore mesungo korengana neri chibesi yari nga sense minge nyako bakigosira igentaganirie ngo butukirina ko babo kuru asenchere inkerano safe yane nabegete chibesi kiduka siringeri bwa musini bakaira bona kerana enda magena ko report ngaika magena ngatebi unga barabuo mba kunyara kurika abamu abo majana tko bagotera niko bamenyere to bo bayigoro nga ko kaguru bari mu nabantu ngunyu bara mare wa sense meyo ngendo getari bumaine Jumamosi eyo bakanyora bandeire nyomba bakonsoa nyomba bakonsokirioka bagontena toende gucha ko babuli mwanyora kindeire nyomba mwana kende nkeyo ngimo kombuni bagante toendo era sere go jumoto njengo boliga eke mane nkaikere right yane ngoliginererie balenga bagambi DCS yo bateba na baskali akia mane go tebeke mane ntibonto kumetinga anga ikotoko myabona Kenya iga right yo minto nkoni alenga maro na kitagatika bono nje nongo tirimbuga likuri kwanda guchinga iriya singumbu bono kero kene kanyo ndagite ko buwa nguburi gagia basa ngibono mokombori kabata kinje ngango chia lakini na baba nsume Sub County Commissioner bwensemo ya Kenyanya William K. Bet nikakweresera nga obonyabi bwa maruo obwo bogenderere na goika amaru atigire koni gwa sense meyo na lili uko obonyabi buna kubaranya ko bogotenelwa sajia kwa sababu anauza chang'aa. Tumepata habari, tumepata malalamishi kutoka kwa wananchi kuwa usaji wa pombe na bangi imezidi katika hiyo boma. Ndio ilibidi sisi tupange raid ya kuingia kwa hiyo boma kujaribu kushika wale wana kunywa pombe huko na hata wale wanauza okuboni bwa marwa sense meyo mboranya ko bogotenelwa ngana kie kiorokero linga ubukwera kwa marwa sense meyo ngoranya ko bogotigwa toa wito kwa wale watu ambao wanasema pesa zao zimeibiwa wawache hiyo biashara haramu, la sifo watakuwa wanatembelewa mara kwa mara mpaka wamewacha hiyo biashara. Igati anire kogenderera obenyabiye bwa marwa wibyo na goika chinga ki ogotigwa kwa marwa ali atanche iri kuratiko kondi gwa sense meyo yali obonyo alirioka obenyabiye burenya ko bogotenelwa kwa hii sub county. Tumesema kama vile serikali ilisema imepiga marufuku usaji wa pombe haramu na madawa kulevya. Aranye kurwa sensemo ya Riobonyo imeya umachoge bwa burabu kuri boterega tembe kurwa se county ya Kisii Maritani Gilbert Kobi.